Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Idul Adha yang ulôn tuan muliakan. Ta'zim wa ikraman kepada Abu Imam Masjid. Kemudian juga ta'zim wa ikram pada seluruh panitia masjid, remaja masjid, juga yang sangat ulôn tuan muliakan, seluruh gurée-gurée, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, teungku imum, teungku geuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha beuet, tuha lapan, tukang peuteupat meunyoe na dawa. Begitu pula yang sangat ulôn tuan cintai, ulôn tuan banggakan, yaitu gurée geutanyoe nyang siat nyoe ban mantong menjadi imam. Mungkin treb ka geutanyoe hana tareumpok. Dari Riau ka geuwoe keunoe u teumpat nyoe. Terasa ketika dipimpin imam bunoe, sang-sang teungoh taseumayang bak Masjid ITB di Bandung, Ustaz Muzammil Hasballah. Mudah-mudahan berkat daripada beliau, insya Allah geutanyoe akan maju di dalam geutanyoe gapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sangat ulôn tuan muliakan juga para hadirin, teungku-teungku, umi-umi yang ka bersedia mungkin neuduek siat dan dang tawoe u rumoh, dan dang takalon keumbali putra na tinggai kadang iyup sange, kadang bunoe ka göt meukeubah eunteuk akan tapajoh lheueh taraweh. Nyoe taraweh dah. Lôn cuba kadang pih ka teungeut. Maka oleh karenanya, sigohlom tawoe u rumoh, ulôn tuan mungkin neuk marit meupadub krek haba. Keubeutulan kareuna uroe nyoe ramé. Meunyoe tapeugah haba bak teumpat beuet, nyang keuh sidroe teuh tapeugah haba. Teuma meunyoe taneuk peugah haba bak beungoh uroe raya, nyang ka teuntée ramé. Dan lôn tuan yakin pasti ramé. Meunyoe bak teumpat ulôn tuan idéh na bak saboh malam, yaitu geupeugöt, peue geukheun, sambongan blah déh seumeujid, geupeugöt lagée teuratak nyan. Lôn tanyong hai teungku, nyan peue teuma ka tamah lom, peue nyang paké keu uroe raya? Kon teungku, iron teungku bék brok zan keu kamoe. I kamoe adak hana uroe raya pun ramé cit ureuëng. Adak ibarat seumayang taraweh i kamoe maken treb maken ramé, maken treb maken maju. Malam peurtama na limong boh saf, malam keudua iyuek saboh saf maju lom ukeue. Itamong malam nyang keulhée, gadôh saboh saf teuk maju lom ukeue. Maken treb maken maju. Nyang awai dilée bunoe geuplôh pageue-pageue nak luwah keudéh teumpat jamaah, akhé jih tôb pageue-pageue gulong tiga-tiga. Tinggai teungku imum ngon bileue dua. Tapi mudah-mudahan uroe nyoe, insya Allah, lôn tuan bangga. Dubnoe ureuëng nyoe takira ka ramé. Karena meunyoe taneuharab beuramé lom, meunyoe donya lagée nyoe karab akhé, hana pat mita. Maka bersyukur, alhamdulillah, geutanyoe mantong neubri keuseumpatan oleh Allah ék taibadah. Apalagi nyoe buleuen paih bak uroe nyoe, yaitu uroe raya Idul Adha. Uroe raya kurban, dalam bahasa Arab geupeunan deungon kurban, qa ra ba. Peue arti nyan Teungku? Arti jih tadeungoe bak gurée toe atau dekat. Neutamah aleh ngon nun bak ujong, kurban, maka jeuet keu makna sangat dekat. Ghafara, peungampun. Ghufrana, tamah aleh nun bak ujong, menjadi Maha Pengampun. Itulah kurban, qaraba. Dalam Al-Quran, "Watlu naba'a ibnai Adama bil haqq, iz qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Ketika Allah menceritakan di dalam Al-Quran dua droe aneuk daripada Nabi Adam alaihissalam, yaitu Qabil dan Habil. Ketika neusie keureubeuen oleh dua droeneuh nyan, nyang neutueng tok saboh keureubeuen. Di mana Habil bak watée nyan ureuëng peutani, peutani bukon ureuëng jak geumbala kaméng. Geukalon lé Habil toh kaméng nyang cukup lagak, toh kaméng nyang cukup tari, warna geupal geukalon. Geucoklah kaméng nyang lagak tari rupa nyan neukeureubeuen bak watée nyan, kon lagée geutanyoe keureubeuen. Geucok kaméng atau domba nyan geupeuduek bak saboh bukét. Begitu pula si Qabil, karena ureuëng meukubun, melah untuk keureubeuen, yaitu buah-buahan bak watée nyan. Bék reuncana jinoe taneuk keureubeuen boh timon bak watée nyan. Geukalon lah boh timon, meunyoe ibarat geutanyoe nyang ka cikok-cikok hana lé gét lagot, meusoe tanyong pih hana. Adak teukeudi kadang boh jagong peureuséh lagée igoe ureuëng tuha óh watée geukhém. Nyang geureutak-reutak nyan buah-buahan geumé geupeuduek keudeh bak bukét untuk keureubeuen keupada Allah. Teunyata bak watée nyan keu tanda untuk geutueng keureubeuen daripada dua droe aneuk Nabi Adam alaihissalam, yaitu itreun apui daripada langét. Toh nyang icok lé apui, nyang keuh nyan nyang neutueng keureubeuen oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, punca daripada kurban itulah takwa. Taneuk kalon dubna takwa geutanyoe hamba kepada Allah, dikala geutanyoe berani mengorbankan harta kepada Allah. Pat taturi geutanyoe tapeugah cinta kepada Allah, ya teuh kepada azab Allah, galak teuh kepada keu syeuruga, buktikanlah deungon beuhe geutanyoe takorbankan harta. Harta nyang disumbangkan kepada agama, itulah bukti nilai hati geutanyoe bahwa cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka dikala geutanyoe ka tahu saboh leumo atau saboh kaméng, bunoe ka lheueh geupeugah lé panitia, bék na salah entah 10 boh leumo geupeugah. Dikala tacok leumo atau kaméng, bék tuwoe-tuwoe sagai mi, beuna niet teuh di dalam hati bahwa binatang nyan taneuk kurban. Inti daripada segala ibadah adalah niat. Kiban taniet teuma neupeugah oleh gurée lam kitab, "Nawaitu udhiyatal masnunata." Lôn niet untuk kurban sunat. Pakon geujak peugét masnunata? Bila tapadai mantong lôn, ya Allah, lôn kurban ataupun lôn niet untuk lôn kurban, tasie lah leumo, maka bak watée nyan neupeugah lé ulama, jadilah lembu tersebut menjadi wajib. Artinya, ketika taneuk sie neupeugah contoh ataupun lafaz niet, yaitu nawaitu, sengaja lôn kurban sunat. Andai kata tapadai mantong lôn kurban hana tasambong deungon sunat, maka neupeugah lé gurée menjadi wajib. Asal kata daripada kurban atau awai daripada hukum kurban sunat muakkad lagée nyang ka tateupeue. Tapi sunat muakkad nyan mungkin boleh berubah menjadi wajib, penyebabnya adakala nazar, penyebabnya adakala ta'yin. Sunat pun neubagi dua. Sunat nyang geupeunan deungon ainiyah ataupun kifayah. Hon kami. Sunat kifayah kiban mi? Na pernah neudeungoe lagée farzu kifayah? Nyoe nyang paih cit iyup teudong mi baru meurasa. Meunyoe jeuet deuh nyoe meuhi sidroe teuh. Ha, meunyoe iyup tang hi ramé. Makna daripada sunat kifayah, peue nyang geupeugah kon tujuan. Peue nyang geusampaikan nyan kon daripada tujuan dari haba. Contoh lôn peugah. Sidroe ureuëng ka geutaleuek lé lakoe. Padub geutaleuek, taleuek sa. Óh lheueh geutaleuek ureuëng inong nyan mi, ék jeuet meukawen laén? Nyoe neujaweueb ju mi, nyoe lagée taduek bak warong kupi, hana buku. Jeuet tanya jawab, nyoe jeuet tajaweueb, han jeuet taplueng. Sidroe ureuëng inong ka geutaleuek, taleuek padub teungku, taleuek sa. Óh lheueh geutaleuek ureuëng inong nyan beurlaku iddah. Han jeuet meukawen ngon ureuëng agam laén, lam masa iddah nyan keuh hareuem geujak ureuëng laén geujak pinang. Pat surah hareuem tapinang? Bila tapinang deungon cara terang-terangan, tapeugah, "Hai mai dara, hai ma imae, ka tem meukawen ngon kèe." Jeulaih tapeugah ka tem meukawen ngon lôn. Hareuem huköm jih. Barô hana hareuem bila tasinde atau geukheun deungon lafai kinayah. Hai Ma Maun, óh watée lôn kalon rumoh gata ka tirih-tirih, peue jeuet keudeh lôn peudab. Meunyoe ureuëng hana muphom haba kinayah, peue geujaweueb, "Alah, hai Teungku Maé, cukôp paih treb ka lôn preh hana ureuëng meuseudeukah-seudeukah ôn. Meulayeue singoh ka jeuet ju neumé lagée ju keunoe ôn-ôn, bila hana becak jeuet lôn sewa becak." Hana muphom haba kinayah. Padahai kon keuneuk peudab rumoh geutanyoe, tho cit keuneuk peudab, tanyoe mi keuneuk peudab. Nyan haba kinayah. Contoh nyang laén, umpama jih na ureuëng mita seudeukah, ka hék geuputa-puta rata sagoe, ka ipo reuôh-reuôh geuh troh lat bak saboh rumoh, kareuna ureuëng inong gét akai geukheun, "Wahai Teungku, neupiôh ilée, neuduek-duek ilée, neuistirahat ilée, dang-dang tho reuôh eunteuk tajak lom." Beudôh Teungku mita seudeukah geupiôh lat bak saboh rumoh, geujieb-jieb ie. Keubeutulan lé po rumoh nyan geuboh lah ie leupie. Geukheun lah lé bunoe jamé nyang piôh, "Alah hai Umi, cukôp leupie ie droeneuh óh watée lôn jieb. Sang-sang teurasa adak pih le tajieb ie nyang leupie nyoe han puléh-puléh grah teuh Umi." Meunyoe ureuëng hana muphom peue geukheun, "Alah hai Teungku, memang meunoe ie lam kulkas lôn cok. Éh batée taipuwoe lé saga meunoe le ri lôn boh bacut." Padahai kon nyan tujuan. Geuneuk kheun lé ureuëng nyang piôh nyan, "Alah hai Umi, jih sinyak dara nyang putéh licén jih ék jeuet lôn cok keudeh." Nyan tujuan. Maka haba kinayah nyan kon peue geukheun, kon dari haba tatinjau, tapi tujuan. Begitu pula geutanyoe, óh watée takheun bak kaméng, "Wahai kaméng," meunyoe ngon biasa iseuôt, meunyoe kon ngon hana iseuôt. "Gata lôn neuk keureubeuen," atau "Kaméng nyoe lôn neuk keureubeuen." Keutika tatakyin bak kaméng, tapeugah bak kaméng nyang taneuk keureubeuen, maka beurlakulah huköm nazar atau wajéb. Bila ka takheun bak kaméng nyan, kaméng nyan hasé syarat keu keureubeuen, paki teungku, peue na wajéb sie. Kaméng teungoh jak-jak bak binéh jalan, capiek-capiek kaméng, alah hai kaméng nyoe kukeureubeuen keudeh bak meugang nyoe. Padahai kaméng capiek, kaméng capiek han sah keu keureubeuen, tapi ka geukheun bunoe keuneuk keureubeuen, jadilah itu wajéb. Óh ban ka jeuet keu wajéb kiban teuma, walau hana meucukupi syarat untuk keureubeuen, sie wajéb. Wajéb sie. Cuma hana geukira keu keureubeuen. Bila han tasie geutuntot uroe kiamat. Wajéb sie. Óh lheueh tasie kiban teungku, peue lagée tabagi ukheun daging keureubeuen, saban teungku. Bék tapike alah nyoe kon kaméng cacat. Adak hana tabagi lagée bagi keureubeuen kan jeuet cit, tapanggang laju meudua neuk, tapeuék lam beulangö, tateugoe mi goreng, peue ék jeuet. Han jeuet, hareuem. Kiban cit teutap bagi lagée peuraturan bagi keureubeuen, walau kaméng nyan hana geukira keureubeuen. Teuma meunyoe gadôh teungku kiban, ka lôn kheun bak kaméng, alah hai kaméng, sayang that-that keu gata, nyoe ka lôn keureubeuen gata. Ataupun nyoe bak meugang nyoe ka jadeh lôn keureubeuen. Meugadôh teuk kaméng. Hék tiang seutôt meupula-pula minggu hana meurumpok kaméng, pajan meurumpok abéh uroe tasyrik. Uroe raya sa hana meurumpok. Uroe raya keudua juga hana meurumpok. Uroe raya keulhée hana meurumpok. Uroe raya keupeuet ka hék tiang gidong uteuen-uteuen tan meurumpok cit. Uroe raya keulimong abéh uroe tasyrik barô meurumpok. Peu kheueh mantong wajéb sie teungku? Watée ka kon lé watée keureubeuen, ka abéh watée keureubeuen. Maka jawaban jih neupeugah lé gurée, teutap wajéb sie. Teuma ék jeuet keu keureubeuen, rhot keu keureubeuen qadha. Adapun bila sunat, meunyoe han hasé tasie bak lhée uroe tasyrik dan sa uroe raya, maka han jeuet keu keureubeuen. Pajan tasie? Malam uroe raya. Alah hai aneuk, singoh kon taneuk balek u Banda Aceh. Hana peue-peue hai aneuk, tapuwoe oleh-oleh bacut, ipat memang na kaméng lawa keuneuk keureubeuen, singoh memang lheueh uroe raya. Tapi kareuna gata taneuk balek singoh bak beungoh, bah kusie malam nyoe ilée siblaih. Singoh lheueh seumayang uroe raya tasie siblaih teuk. Makanya hana geukira keureubeuen. Pakon? Salah watée sie. Maka jih keutika tapeubuet saboh-saboh ibadah, teuntée geutanyoe mi beuna iéleumé. Wab tatem keureubeuen kheueh, maka membuktikan geutanyoe memang beutôi-beutôi ureuëng nyang cinta keupada agama. Oi lôn teungku, hasé lôn keureubeuen péng lôn hana, hana cit takeureubeuen tameuseudeukah. Tahôi aneuk yatim meudua droe, atawa hana aneuk yatim takalon teutangga. Kadang jinoe takalon teungku cukup meugeulutôh-geulutôh, ka pakon hana soe peureumeun. Kalon teungku imum watée geupakée ija krong, ija krong ka keuteng. Nyoe teukeudi na geureupoh iték ka reuloh jeuet peuduek ija krong keu imum. Idong ija krong. Pakon meunan? Karena geutanyoe hana tem peureumeun. Pajan cit taneuk rumpok ngon teungku imum bila ka na masalah. Ah watée geutanyoe teungoh seunang-seunang, na peureunah dia meurumpok ngon gurée ngon imum, dia peugah, "Hai alah, teungku imum cukôp hi seunang keulawét nyoe, raseuki ka meutamah, aneuk pih ka le laju." Hana tom dia peugah. Pajan barô tajak bak teungku imum, barô tajak bak gurée tanyoe bila ka masalah, ka susah. Asai ka masalah, asai ka susah, ka troh bak teungku imum. Alah hai teungku imum, geutan na teuma dara, hana ideungoe tut teupuek piléh. Asai ka masalah, ka troh bak geuchik, ka troh bak imum, ka troh bak imum chik. Ah watée seunang, hantom peunah dia tajak. Maka alangkah geutanyoe kadang-kadang leubeh tapeumulia gurée luwa daripada gurée dalam. Kon hana jeuet peumulia gurée luwa, silahkan. Tapi gurée nyang luwa cukôp tapeumulia, gurée droe teuh inoe gampông hamé tangieng. Hamé takalon, padahai nyang teumanoe ureuëng chik geutanyoe gurée inoe teumpat. Keutika ureuëng chik geutanyoe mungken ka sakét, hawa peuintat, ho nyang jak phon, gurée inoe teumpat. Lheueh geujak teumanoe keudeh geupeugaphan, pane nyan geujak gurée laén, kon gurée teumpat. Tukang peutalkin ureuëng chik geutanyoe. La ilaha illallah. Na geujak gurée idéh di gampông laén, hana. Gurée droe. Tapi kadang-kadang gurée geutanyoe geuduek idéh bak sagoe bintéh, jiôh idéh bak binéh glé, papeuen balée kadang ka patah, hana geuteujeuet-teujeuet peugah pih gobnyan, bak geukalon aneuk miet kadang tok 10 droe com balée, óh watée geuneuk peugah bak bendahara, geuneuk peugah bak geuchik hi malée geuh. Geuneuk lakée péng buleuen kadang geubayeue listrik, óh watée kalon aneuk miet tok limong droe, han geuteujeuet peugah sapeue pih. Maka alangkah rugoe jih mi teungku bila na bak geutanyoe leubeh hi mulia gurée nyang laén keutimbang gurée droe. Padahai nyang bantu geutanyoe tok gurée droe. Maka bila han mampu takurban lé geutanyoe, paleng tidak na geutanyoe meuseudeukah. Wan meuseudeukah keuh nyan, maka makmulah taudeb. Wan na tameuseudeukah, meutamah rezeki. Contoh lôn peugah mi. Jameun dilée, pat jameun dilée teungku, di Meukah. Pat Meukah nyan teungku, ilôn pih hana lôn jak. Di Meukah nyan lam saboh dusun atawa lam saboh gampông na sidroe aneuk dara meuleupah tari. Tari luar biasa. Dum na tari geupeugah bak watée nyan hana bungong laén nyang leubeh keumang daripada bungong nyan. Tari that-that rupa. Hana bandeng ngon ureueng inong geutanyoe inoe mi. Ureueng agam galak. Ureueng inong galak. Ureueng tuha galak. Putéh licén. Adak umpama jih geutanyoe keunoe muboh manok, jaroe agak meutirot-tirot angén, keuieng lagée biola, kilét putéh keuneng, bibi leusong pipi, mieng pu bibi. Tari luar biasa. Sehingga meupeugah-peugah lah, peugah-peugah dari inoe Lhokseu Bambu, bang peugah-peugah ka troh keudeh Batée 12. Di Batée 12 meuduek-duek bak keudè kupi meupeugah-peugah, alah, i teungku phon teupeu ideh di Lhokseu Bambu cukôp lagak sidroe aneuk dara. Bang peugah-peugah ka iék ka troh keudeh Lhoksukon, dari Lhoksukon peugah-peugah, peugah-peugah lom ka troh keudeh u Geudong. Dari Geudong phon duek-duek bak keudè kupi peugah-peugah ka troh keudeh u Bireuen, dari Bireuen peugah-peugah ka troh keudeh u Sigli, dari Sigli peugah-peugah ideh teungoh pajoh adèe ka na. Teungoh peugah-peugah haba nyan pajoh adèe ka phah dan sebagainya, ka troh keudeh u Banda Aceh. Keubeutulan di Banda Aceh ideh na sidroe raja. Nyoe teuboh cuntoh keujadian di Meukah, dak tapeugah pih lôn hana umpat, droe pih hana umpat. Keutika jiteupeue ideh lé sidroe raja, raja pat, raja ideh Meukah. Cuntoh sagai inoe di Banda Aceh. Keutika ka teuseubar ubena beurita bahwa ideh di Lhokseu Bambu na sidroe aneuk dara cantik luar biasa. Geu-utuslah lé raja nyan, yaitu utusan. Dua droe utusan. Geuyue jak kalon, geuyue jak seutôt peue beutôi beurita bahwa ideh di Lhokseu Bambu na sidroe aneuk dara nyang tari rupa. Beudôh lah dua droe utusan nyan, ék lah moto, beurangkat troh keunan bak simpang Cot Giréng, geutanyong pat rhah gampông Lhokseu Bambu, neujak laju troh bak Batée 12 neuwée wie ka troh. Geujak seutôt lah lé dua droe nyan utusan raja nyan, akhirnya troh lah bak teumpat tujuan. Keutika troh bak teumpat tujuan, geutok-tok lah pintoe geubri saleuem. "Assalamualaikum." Rupa jih bak watée nyan nyang buka pintoe adalah mak daripada dara nyang tari nyan. Mungken beda ngon geutanyoe, geutanyoe awai geutanyoe buka. Mak nyang buka pintoe. Lheueh geubuka pintoe geukalon na dua droe ureueng agam. Geuyue tamong lah u dalam, dari pane teuka, peue tujuan gata talangkah keunoe? Kamoe nyoe na dua droe daripada utusan raja, tujuan kamoe keunoe ingin meuneuk tanyong nyang tari rupa ceudah lagak nyang ka teumasyhur beurita, peue nyoe bak rumoh nyoe. Peugah lah haba inan, peugah-peugah haba. Geutanyong lah lé mak daripada si dara nyan, "Teuma peue atra tujuan gata keunoe?" "Meunoe hai Umi, andai kata mungken na peurtemuan, cocok lôn po, Raja mungken keuneuk meurumoh tangga deungon si nyak umi. Peue ék jeuet?" Geukheun lé umi nyan, "Wahai utusan daripada raja, sigohlom lôn jaweueb lôn seumayang istikharah ilée dua rakaat." Taboh cuntoh haba miseue meunyoe geutanyoe mi. Ban geukalon ideh ijak ngon moto Avanza, ureuëng cukup ganteng dari rupa kaya luar biasa ijak bak droeneuh jak lakée si nyak dara geutanyoe. Kira-kira na tajaweueb, "Bék ilée Teungku, lôn seumayang istikharah ilée"? Na kira-kira mi? Takheun na laju udeb. Bék tapeugah hana. Lôn seumayang istikharah ilée. Pat tacok? Hana. Kiban cit ban takalon troh mungken aneuëk muda nyang dari rupa kaya sangen, tok-tok pintoe, "Assalamualaikum," takalon lé tanyoe mak, "Oh, Nyak Dedi lagoe." Nyak Dedi langkah, Nyak Dedi langkah. Tabuka pintoe ngon cukup raya, iék lah Nyak Dedi iduek inan ngon si nyak ni. Óh lheueh iduek ngon si nyak ni geukheun lé mak, "Wahai nyak ni, nyan ta peue kheun tameuhiah nyan beuceudah bacut, beulagak bacut, bék tapeugah meunyoe oh babah geupinyueng meurôh-rôh. Beugét bacut tameungui nyan Nyak Dedi." "Mamak pigi sebentar ya." Mak geujak bak binéh rumoh. Teungoh geujak mak bak binéh rumoh, geuwoe lah ayah geukheun, "Hai ayah, keudeh." "Hai peue keudeh, lôn ka lheueh keuneuk woe." "Bék ilée rumoh." "Pakon?" "Nyak Dedi." "Ngertilah, ong-ong." "Nyak Dedi." Di ayah hai kadang hawa keuneuk pajoh buah hana jadeh geuwoe. Ayah-ayah jak u laén, mama jak u laén. Andai kata bila lagée nyan keujadian mi jeuet takheun 100% mi mak nyan geudukong aneuëk geuh imeuzina. 100%. Dikala troh aneuëk agam rumoh deungon geuwéh gobnyan geujak rhom-rhom broh keudeh, rhom broh pih keudeh bak binéh peugeu keudeh. Si Dedi pih mata tarék galimo juah, peue tanyong. 100% geudukong aneuëk beumeuzina. Teuma meunyoe teukeudi meuseu ureuëng nyang saleh, tapeugah cuntoh ureuëng Alus Bambu, kan saleh-saleh mandum nyan. Ban geukalon na aneuëk agam ijak u rumoh geukheun lé mak, "Wahai ayah, neuwoe ilée, neuwoe ilée." Bagah. Peue atra? Hana kutuné bak honda daruet jak kalon syedara geutanyoe. Geuwoe ayah nyan shoh, shoh, shoh keudeh rumoh geutilak ija krueng, phup, geuduek ateueh keurusi. Tagam nyan inan keuteng tagam. Jadi lôn tanyong bak gata. Sigohlom lôn tanyong, hai mai, tapeugah ié tée lé dua boh glah.